Hello, bekkunore juju, bab-bei lok, ma-bon lok. Te mui ulunge ikkunu Burmat olode ekkan jagat berangolli. Tomare ecche olode se jagaganot olode ekkan onusthan or, siyen olode ekkana video gurine degem. Te Burmat ecche mui ecchonge olode, ecche olode January 7 tarik, 2026 sal somme, nuo bojor somme. Te nuo bojorot 2026 salot 7 January ecche mui agonge olode ikkunu, mui ecchonge olode Burmar ekkan dangor sohor Yangon. Yangon olode agendi olode Burmar capital elo. Te bortomane olode Burmar capital olode ba Myanmaror capital olode Naypyidaw hon, Naypyidaw sidu nejeyon doi. Tar pore oi Yangon olode ekkan dangor sohor. Te Yangonot moddhe mui ikko ecchonge olode, ei mo picchendi iben jiben degor, iyen olode Champaknagar Monastery. Te ei monastery bot olode thaide olode ama Jotipala Bhante, idu Changma unor moddhe ekko bor ekko dangor dhormiyo guru, Buddho bhikkhu. Ei Jotipala Bhante hiyongan olode iyen Champaknagar Monastery an. Te iyot degor olode ekko oye baneyon, hi hobo, iye de bodhi brikko ekko lageyon. Te iyen olode Champaknagar Monastery an. Te ecche dinno olode 7 tarik, bej gurine olode ama Changma unoiddi, Changma jadoiddi olode jodo bode uggo olode guruttopurno uggo din ijebe olode idu Burmat olode tara palan ai. Hitte bilini Burma bijogot nahi lega agede Dhanyawadi Aretphung nange ekko boi age. Se boibo 1909 salot je amar Bangla hodandi, Bangla bhasandi bego poille jibe Changma itihas Bangla hodandi likke Satish Chandra Ghosh. Satish Chandra Ghosh-e ta boibot prai somoy reference de, Dhanyawadi Aretphung name ekko boiyor reference de ai. Te se boibor reference-ot mane Satish Chandra Ghosh-e ullekh gojje de hi Changma une nahi hono ek somoy Arakan oncholot elak Burma idu. Te ikkunu idu mui Burma deini Jotipala Bhantettun pujor gurine hissu boi potro gadine te more jiyen degelo, jiyen janelo, siyen olode hono ek somoy Arakan raja Changma rajare olode iyede mane juddot areine porajito gurinei, juddot defeat goranar pore, orthat Changma raja Arakan raja loi juddo bajeini, Changma rajabo no jinini, Changma unor ukko dol ba ukko ongso, ukko group olode a portion of Chakma people hobode ai. Tara olode Arakan raja idu olode bondi oyon. Ei se bondi Changma unore olode Arakan raje hotte olode iyede iun olode dainek. Juddo bondi. Dainek mane hi? Sigun bele ui se dal toluwar, mane ui se ami jini shield hona Ingrejindi. Mane se Changma une nahi shield, hi hoide bebohar goranar khetre, shield use goranar khetre, juddo khetrot jodo bode mane parodorshi elak, skillful elak. Hi hoide ei je war shield jini hon, hi hoide oi, hi hobo, sinire ami Banglandi dal hoi di ai, ui toluwar loi agat gorle je dalan doi akson, siyenore honde olode bele hi hoide dal Banglandi. Te ei se hi hoide dalano onujayi olode se dainekkunore honde olode, hi hoide mane Changmaunore honde olode dainek. Te ecche idu ikkunu Burmat hi hoide officially Changmaunor nang lega agede, ei se dainek nange gurinei olode officially lega age ai. Te 7 January ikko hi oye, Arakan rajattun mane ei hi hoide porajito onar poreyo hi hoide okko group jiun survive gojjon, mane Arakan raje holle olode Changmaun bekkun thei jeyon doi. Bana hiju ongso olode te bondi gojje. Hintu aro ek dagi jiun olode jare jongole bibinno jagat olode survive gojjon, siune hodon de na, Changmaun purei no jan. Changma jat ebo thigi age. Ami dainek noi, ami olonge Changma. Hintu unfortunately, idu Arakanot ho ba Burmat ho, iyade official nothipotrot olode Changmaunore, idu Burmat je Changmaun agon, tarare olode dainek gurine ligon. Jai hok, siyen bijogo hoda, bekkani do iyot ar mui iyade khola mela gurine mane iyade siyan guri toma idu tuli duri nw arongor, bekkani dole hoi nw arongor, hoito porobortite Jotipala Bhante ba onnanno Changma bijok gadeye une sini aro bistarito details lega legi gurine amare janebak asole ei dainek Changma ei bisoyani. Te iyen olode ei je Jotipala Bhante hiyonganot ecche Changma de paladon. Te idu mui judi ekka tomare degange oi, ei idu olode Changma gabujje gaburi, un bekkun Changma. Te tara olode ek dagi, iyedi bhante daire siyong habe subai olode tara yo ekko bhat hadon. Ei ai. Te iben olode Jotipala Bhante hiyongot je ecche Changma de paladon. Se Changma de paladon de sittun mui tomare ei video bo banene degangor. Hakke ekka Jotipala Bhantettun mui pujor gurim. Asole tara Changma de ba ei Changma National Day idu Burma idu 7 January hittey palan. Bhante, to hiyongano nangan hi thoi dotte? Oh, iyen olode Champaknagar Changma Bihar ai, Rangoonot. Iyen kon salot banaitte Bhante? 21. 2021 salot olode Jotipala Bhante olode iyen Champaknagar Changma Bihar Rangoon-o idu baneye ai. Ecche Champaknagar Changma Bihar-o idu olode Rangoon-o idu Changma National Day paladon Burma Changmaun. Te moro bojoman gom lager, ucche gorer, Changma National Day iyedi dinne olode mui idu Burmat iyedi berangolli, Jotipala Bhante hiyongot berangolli se sujog oye. Te Ei olode amar sroddheyo Jyotipala Bhante, te olode idu Burmat, iyade Changma unor moddhe ugo sommanito jon, bekkune tare manon, manyo goron. Te iyade te idu eki sathe Buddho bhikkhu aro onnodike olode Burmat jekkani Changma agon, tarar moddhe gene gune, iyade te olode ugo dangor manuj, manbola manuj. Iyade te ikko Jyotipala Bhantettun pujor guribonge. Bhante, tumi idu Burmar moddhe je Changmagun ago, hittei tumi ei January 7 tarik ele Changma Day, Changma National Day palode? Siyan January 7 tarik Changma jado din bilinan hitte palai. Itihasot agede January 6 din olokke. January 6 din olokke. 6 din olokke Mog rajyo loi Changma rajyo loi juddo oyon. Mog rajyo bolte Arakan raja. Arakan raja loi Changma rajyo loi juddo oyon. Se 6 din olokke tara Changma unore, Changma rajyo unore durinan dongso dokte gocchon. Gurinan de tara ligidonde, bulani so ligidonde ulore, Borma dejo Changma nei. Changma nanganyo buduri jon, Doinak nange. Ekkene mui do itihas togangor, Changma, ami do Changma, hitte Changma nangan nei. Se itihas togangor de sarong de, January 6 din lokke turi tara dekkene dongso gojjon, lokke turi nangan buduri jon, sinotte tara Changma nei nei hudonde. Siyani je ami sok dinen, mani January 6 din lokke tara dekkene nai hudon, ami se, ajo song ami Borma song, agi. Changma agi. Agi. Birina se January 7 tarik udonde din. Changma udonde din. Udonde din. Udonde din. Changma udonde din. Udonde din. Changma niche neri dokta. Palai agi dekkene, mane ba, hodai gore 15 polla. Ujelo. Oh, ei bojor ole Changma National Day paladon de idu Burmat. For the 15 time, mane 15 bar olo, 15 hep, 15 hep olo Changma National Day paladon de. Te Jyotipal Bhante amare jiyen olo, sale ui umile jiyen hongor. Hono ek somoy Arakan raja loi Changma raja juddo bajeyon. Te Arakan raja jekke Changma rajare olode, mane, iyade Changma raja jekke no jini Arakan raja loge, sekke olode iyade Arakani suni hodonde olode hi Burma dejot ba Arakanor moddhe ar Changma nei ar ai. Hintu ikkunu dega jalle olode Changma un olode ebo song tigi agon, tigi agon. Ebo song baji agon, Burmar moddhe balokkani Changma agon. Jai hok, siyen bijogo hoda ek dokke, te ami hobor pei Jyotipala Bhante olode bojoman bijok togai, bijok gade. Ei ye iyun olode Jyotipala Bhanter Burma dejor iyani bijok nineni, Changma bijok nine, nana babotte boi potro te gade nitto. Te iyen olode Burmar iyani Yangonor moddhe olode Jyotipala Bhanter Champaknagar Changma Bihar. Bihar. Iyen 1921 Ingrejit, 4-5 bojor olode. Olode, oi, oi, oi. Te hi hongane bodole sara noi, aro bohut ham bagi age. Sene ei video bo jara sor, jarattun hi hoide dej jat hoj peine olode dejotte jadotte, bises gurine Changma unor moddhe jara olode tha oye manuj agon, gom manuj agon, tumi Jyotipala Bhanter loi jogajog gurinei ei biharanor unnoyonotteo tumi olode dan dokkine guri paro, sahajjo sohojogita guri paro. Muiyo toma uddesye olode se prarthona gorong. Te idu olode Arakano idu sale bhante, Changma do balokkani agon. Agon. Hintu Rangoonor moddhe hokkani agon Changma? Rangoonor Changma ghor puribar 200, 200 ghor kada kada ubo, ghor. 200 ghor bare, ghor. Ghor puribar ai. 200, 200 kada kada thabak. Ek ghorot tin ser jon guri ole yo do hajaro hajar acche manuj. Kada ubak, ubak, ubak. Te idu Rangoonot sale olode mane prai 200-300 poribar Changma agon bele. Er moddhe judi ami tin ser jon guri duri de oi, hajaro hajar age Rangoonot. Iyede mane Changma agon. Te Arakano sidu kon kon jagat, kon kon townot Changma agon? Mane Arakano agon de olode Mondo. Mane Mondo. Bengali border ai. Bangladesh border. Border Mondo soror, Budidong soror. Budidong soror. Ar olode Pumnajong bidi sor ekkan elo, siyanot agon, ar olode Chokto. Nange Chokto, Mamuni jagar agede soran ai. Chokto, ar olode Membia sor, Miau sor, siyano agon de ai. Sittara gurinan. Bek, hi hoide Burmat bek Changma milinei hokkani Changma obak se bhante? Mane ami college gujire ro 50,000 kada kada. 50,000 o haja acche olode, mane Changma obak biline Jyotipala Bhante holo. Te jai hok, Jyotipala Bhanter Champaknagar, Changma Bihar, Rangoon-ottun tomare ei video bo banene degangor. Te aja gorong, ei je deje deje je hi Arunachalot ho, Mizoramot ho, Tripurat ho, Assam ho, ama Hill Chadigangor moddhe Dekkulo idu bele Harajuri, Ramatte, Bandarban, je jidu Changma age, Burmar moddhe idu, Arakanot, Rangoonot, jidu jidu Changma agon, pittimit bek Changmaun ek sudonalot ami hi hoide, ek sudona lor, hi hoide Changma bekkun olode gedde thi guri ama MGNREGA-bo banibong, hi hoide jade jat togai ui Changma je dago hoda hon, hi hoide jade jat togai sen guri jade jat togeini mujungedine deje deje jidu jidu Changma agon, Changmaun gene gune done jone hi hoide ujei jebak, pittimi bugot olode tigi thebak, nijo bhasha, nijor hi hoide, nijo jado majara loi, nijo jador jini amar bahini guribar moto age, jini amar proud guribar moto age, hi hoide se amar silpo, sahitto, sanskriti Banglandi hole, te hi hoide Changma hodandi hole uju uju Changma bhasha, Changma ridi sudom boi, Changma dhormo loi, ami sodhormo loi ami tigi thebong pittimi bugot, hi hoide ami aro nang guribong, dole tigi thebong. Amar mujunge jero tomba jara aro jonmebage Changma jadot, tara jate, tara idde jate dol ekkan hi hoide Changma somaj ami hi hoide di jei pari para, se aja ragenei ecche Jyotipala Bhante Kiyongottun tomare ei video bo banenei degelung, bekkun gom thiyo, juju.